Mumin hoóde ó muminor fua za, ze mumin maiyafua morotfua bála amale sóliha goríbo, amale sóliha goríbo, maiyafua ibáre sóhi mumin hoó zaibo, morotfua ibáre mumin morotfua hoó zaibo. Étolla Allah formadde, "من عمل صالحا من ذكر وأنثى." Maiyafua de morotfuar bútore ze honikka amale sóliha goríbo, manúic ónore mumin banda hoó zaibo. Ki gorá foribó mumin bointe? Nomate ká? Amale sóliha gorá foribó. وهو مؤمن, un musolman. Musolman óite, mumin bonite bála amol lagibo. Bála amol ki? Kolima forar sáte sáte añí edde onottún Allar foros nomaz fora foribó. Yián óilde bála amol. Hono musolmanor balega morotfua maiyafua Allar foros bóle fañs wokto nomaz foribo. Allah bóle manúic ónore fañssán izzot bokcíc goríbo. Hoón, fañssán. Ek lombor bóle manúic íbar bóle duniyair mazé rizukore foragot gorí dibo. Rizuk foragot ói zaibo, alhamdulillah. Añára ze rizukolla bóli, bibinno zagar mazé foicá hamaibolla zai, nizor femilire bála gorí solai faribólla, maincór hañsé muhtac no óibolla, maincór hañsé muhtac no ówa, gono gono ham fon kile faiba de óibar ne. One zodi Allar foros fañs wokto nomaz forile, Allar bonda íba zodi maincé fosón no goilleyo, manúic íbar rizukore Allah pake foragot gorí dibo. Alhamdulillah. Onore somazor maincé dei no faro, bekuf hók, zeilla hobe hók goi fol hoileyo, one zodi fol boni Allar foros adai goille, onor rizukor bebosta Allah gorí dibo. Alhamdulillah. Dui lombor mazé zai, Allar poigambor formadde, ze hono uggwá musolmanor balega maiyafua morotfua Allar foros fañs wokto nomaz foribo, Allah bóle manúic ónor koboror azabore maf gorí dibo. Alhamdulillah. E musolmanor juwan ól, ó fordanocin ma boináin ól, Dubair hóbor, Malaysiar hóbor, Saudi Arabor hóbor, bibinno zagar hóbor mobailor maiddome loi fare, fare né? Nomazor din. Sekendor bútore loi fare, kintu koboror mazé giyé goi de añárar ma baf, dada dadi, hono keén hoi fariba né? Baf ma hon halot asé, mori giyé de tará, honikka hóbor faiye no fosai. E musolman bái bondú ól, murubbi keram ól, añí edde onottú zodi koboror mazé cánti faite mone hoó de óile, añí edde onottún fañs wokto nomaz fora foribo. Ek lombor mazé rizukor foragot, rizukor tension gorá no foribo. Soya, ebbe bortoman so. Uggwá massafe sakori goré de, 25,000, 30,000, 15,000, 20,000, imam sábe zibá nomaz forar, íbar beton 4,000. Ó banda, onorar imam sábor ikká nozor gorí soóna, 4,000 tiañ uggwá fuare zodi daktarhánar mazé bótti goille, duwá uggwá forikká dile, 4,000 no, 10,000 tiañ hañsáhañsí aái zagói. Moloi sáb íba 4,000 loi gór solar, fuaindor biyaramor ocút gorér, iín borkot dite kiyólla hoi faro né? Allar gór mosjidot dóri tákiyo, fañs wokto nomaz foredde tolla Allah pake rizukore foragot gorí diye. Nomaz foriyar rizuk foragot gorí di, kobor azab maf ói zaibo. Tin lombor mazé bóle nomaz foriyalla Allah ful seratore bijolir moto far gorai dibo. Alhamdulillah. Ó musolman báiyain ól, Sadaron, tui ekkán sadaron wá uçá dóile, ar ekটু barai do. Ekkán sadaron wá uçíle maincóttu ki gorá fore? Domor uore duniyai ói zagói. Fulsarat hoóde yián bóle 30,000 bosóror rasta. Fañs wokto nomaz foróiyaré Allah pake 30,000 bosór rasta yiánoré sekenor bútore Allah pake far gorai di félaibo. Alhamdulillah. One duniyar mazé musolman báiyain ól, juwan ól, fordanocin ma boinain ól, onottú zodi balu háli za foredde óile, theng háli za foredde óile, unsi fran za foredde óile, balu háli zaite 10 tiañ diya foribo. Zendilla duniyar mazé bibinno zagat zaite gari bára diya fore, jonnotot zaite yó añí edde onottún jonnotor gari bára laibo. Yián ki hoi fare né? Jonnotor mazé, duniyar mazé tiañ sole, foicá sole, sonna sole, endilla ki no hoó, maincór rot sole, bol sole. Kintu ahérator mazé bol ó no solibo, rot ó no solibo, tiañ ó no solibo, foicá ó no solibo. Ahérator fistar mazé zai Allar bondar amol solibo, bála amol solibo de. Ó musolman báiyain, bála amolor bútore bála amol, sobse bála amol Allar foroz nomaz. Nomaz óilde bála amol. Ze honikka fañs wokto nomaz foribo, fulsaratoré bóle bijolir moto far gorai dibo. Alhamdulillah. Sair lombor mazé zai, amolnamagán bóle Allar bondar nomazi maincór amolnamagán Allah Rabbul Izzote den hátot dibo. Tanbihul Gafilor mazé hotá yián ainné. Fañs lombor mazé zaiyóre Allar bondare ze honó uggwá musolmanor balaga maiyafua morotfua, zibáye niki fañs wokto nomaz foribo, ó musolman báiyain ól, Allar poigambore formadde, hisab kitab sára, hisab kitab sára Allah bóle manúic íbare jonnotor mazé dahél gorí dibo. Alhamdulillah. من عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن. Maiyafua morotfua iman aní bade zettót mazé bála amol goríbo, íba sóhi mumin bonibo. Mumin bonle keén goríbo de? فلنحيينه حياة طيبة. Allah formadde, nomaz foriyaré, bála amol goríyaré, duniyar mazé bóle hayate toiyiba dan goríbo. Alhamdulillah. Hayate toiyiba haré hoó? Mufassire keram ókkole lekér, hayate toiyiba ó hayatoré hoó za, ze hayator mazé tiañllai, foicállai, solibállai tension gorá no foré, endilla tension gorá no foré fán gorí duniyar mazé Allah pake en ekkán hayat dan goríbo. Alhamdulillah. Aró maána lekédde hayate toiyibar maána, Allah bóle fañs wokto nomaz foriyaré mumin bondare Allah boro boro ocúk no dibo. حياة طيبة. Yiánoré hoó de hayate toiyiba. ولنجزينهم أجرهم. Duniyar mazé hayate toiyiba dan goríbo de hone hoór, dan goríbo de hone hoór. Ahérator mazé gilé yó manúic íba zedin bála amol goijjé, amol inor fursot fursot Allah pake amolor bodola dibo. Alhamdulillah. One zedin bála amol goijjó duniyar mazé inor bodola dibo Allah pake. Etolla musolman hoó de ó mumin hoó za, zibáye bála amol goríbo, bála amol ek lombor nomaz. Dutiya lombor mazé bála amol lekédde, ze honó uggwá musolmanor balega morotfua maiyafua, bou zamair dormiyanor mazé ettefak ettehador sáte zibon goríbo, manúic ókkolore maiyafua íbare sóhi musolman maiyafua de morotfua hoó zaibo. Íbare kellin musolman. Hadis Ayat ibár maána uggwá hádise gorer. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا. Imandar, sóhi imandar manúic haré hoó, honnúa hoi fare né? أحسنهم خلقا. Zibár ahlak cúndor, íbar iman bóle mozbut, subhánallah. Íba kamel imandar manúic, zattú ahlak tákibo, íba óilde furussaf imandar manúic. E musolman juwan ól, ó fordanocin maa boináin ól, añáttu zodi ahlak táke dé óile, añí zodi ahlak ola manúic ói dé óile, Allar foigambore formadde, وألطفهم بأهله, ahlak ola manúic íba nizor bibir loi bálair bortao goríbo. Íba bála manúic. Ek lomboror mazé ahlak zattú tákibo, íba bála manúic. Dui lomboror mazé ze niki nizor bibir loi bálair bortao gorí gorí zibon goríbo, íba óilde bála manúic. Ki manúic? Bála manúic. Añára hoóide bála manúic haré hoó? Hoóde zibáye maincór modot goré, thiañ foicá de, namás dua foré, sódka háirat goré, íba bála hoói. Kintu foigambore formadde bála manúic uibáre hoó, zibáye niki zibár ahlak cúndor óibo, íba kamel musolman bonibo. Ahlak ola manúic. Dui lomboror mazé ze manúic óiye niki nizor fuaindor maa loi bála gorí zibon goríbo, Allar foigambore formadde manúic íba imandar manúic bonibo. Etolla, فلنحيينه حياة طيبة. Endilla imandar maincóre duniyar mazé Allah pake háyate toiba dan goríbo. Alhamdulillah. Ó musolman báiyain ól, háyate toiba haré hoó? Ze manúic niki nizor bibir loi bálair bortao gorí cántir zibon goríbo, yíanoré háyate toiba hoó zaibo. Baze góror mazé endilla asé dé. Bouwe zamairé dekíle ocánti, zamaiye bouwore dekíle ocánti, eén gór asé. Baze zagar mazé endilla asé dé, eén maiyafuain lot fagiyé, zamairé sára hána faní no há, zeton zamai górot no aiyé, eton foijjonto nizor bibi ziba asé, uar nekkar maiyafua, íba bisánar mazé no neçé, eén maiyafua asé. Endilla zodi ekzon arekzon loi muhábbot táke dé óile, yíanoré háyate toiba hoó zaibo. Háyate toiba yíanoré hoó dé eri. Bou zamair dormiyanor mazé ettefak loi zibon goron. Allar foigambore formadde háyate toiba keéngoille faiba? Foigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Hoóde duniyair mazé beci laf óile ciz ókkol asé. Ere bútore Allar foigambore dahái dedde, manúic uibá beci duniyait de ahérator mazé beci laf ói zaibo. Ze maincé niki uggwá nekkar bibi biya gorí faribó, maiyafua íba, e morotfua íba beci laf ói zaibo. Maiyafua íbar loi beci laf ói zaibo manúic íba. Keén? Duniyair mazé yó cántir sáte zibon gorí faribó. Ahérator mazé maiyafua íbar zoriya Allah pake morotfuare jonnot dan goríbo. Alhamdulillah. Kessú maiyafuain asé dé, maiyafuaindor zoriya zamai ókkolottún siyasi ofisor, endilla rumor mazé, bisar kánor mazé uça foré, kiyá nekkar maiyafua no de tolla. Ar kessú maiyafuaindor zoriya zibon goríbore dua, zamaittún zibonor mazé bouwor zoriya honikar hotá fura no foré, íba óilde nekkar maiyafua. Bodkar maiyafua haré hoó za, zibar zoriya zamai muk nelai no faribó, íba óilde bodkar maiyafua. Íbar zoriya duniyait nakamiyab óibo, ahérator mazé manúic íba nakamiyab óibo. Etolla lafor saman uggwá nekkar maiyafua biya goró. Nekkar maiyafua haré hoó za, Allar foigambore formadde, nekkar maiyafua, ó maiyafuar fua za, zibáye cámir etaat goribo, íba óilde nekkar maiyafua. Ela cúndor gorí hotár fúniyo. Allar Rosulor sáhabar bútore Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu, íba uggwá Allar Rosulor jolil kodor sáhaba. Íbaye bóle nizor zerfuare kúb biya dibolla sar. Íbattú uggwá zerfua asé beci cúndor. Ó maiyafuain ól, seton tákile hotá ín cúndor gorí fúni lo. Bou zamair dormiyanor mazé keén goille zibon cúndor óibo, fuaindóttu galali no nilibo, fuainde bafmar izzot goribo, fuain elomdar bonibo, keén gorí zibon goille alemor maa boni fariba, hafezor maa boni fariba, seton tákile hotágan amol gorí fúni lo. Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu, íba nizor zerfuare biya dibolla cesta gorer. Añí edde one, añáttu zodi uggwá zerfua tákile, hámaka íbaré biya diya foribo. Yián sunnot. Bibinno zagar mazé bóle maincóre hóbor de, "Ó bái, añáttu uggwá zerfua asé, uggwá alem zamai saiyó na, añáre biya dibolla." Kintu bóle bout gór aiyé maiyafuare zura gata goribolla, ful tuli dibolla. Maiyafuaye bóle bafor hotá no dóre, "Ó abbazan, one zodi añáre biya goraito hoódde, biya gorai dito hoódde óile añí biya no goijjóm." Maiyafua hoódde kiyá? "Zeton foijjonto añáre foigamboror dorbaror mazé no nizo, eton biya no goijjóm." Ar din cúndor gorí borha torha forai Rosulor dorbarot ni. Allar foigambore bisar dedde, Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu tañí bisar der. "Ya Rosulallah, maiyafua íba ya añár zerfua." Hoódde keén óiye de? "Añár zerfua íballá bibinno zagattún biyar hotá hoibolla aiyé. Kintu añí zodi hotábatta fainal goríle, boitók loibolla sailé, añár zerfua kobul no goré." Endilla maiyafuain eçé yó fa zar. Bafe uggwá hafez zamai dito sailé, alem zamai dito sailé, amir sáb tin cilla sáñti dito sailé, maiyafua íba biya goitto no sa. Hoódde, "Uzur biya gorí dile, moulovi sáb biya goríle nomaz fora foribo, hafez sáb biya goríle nomaz fora foribo, amir sáb biya gorí dile mosturatot za foribo." Híne kiyá maiya añáre? Añáre emne rasta mazé th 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 gorí dito na, biya goijjóm de. Mobail loi loi. Héndilla hodún maiyafuain asé. Yá yó foigamboror zomanar mazé maiyafua Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu íbare loi zai hoódde, "Ya Rosulullah, íba añár zerfua, íba añí biyar boitók loito sailé biya no goré." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ttu sual gorí, "Ya Rosulullah, añí biya no gorí de ekkán woja asé." Keén? Biya goríle zamair hók bouttú ki gorá foribo? Zamaire keén keén gorí hédmot gorá foribo? Allar foigambore formadde, zamair hédmot hoóde yián. Hoilla goille, hoilla goille uddá adai no óibo, hoi fare keén gorí hoitam. Allar foigambore formadde, zamaittú zodi nakciyara bainge, gaar aga gura feñsara furi, feñsara furiyóre, feñsara beggún faikké, fuñc goler, fuñcín beggín zodi tozzire leki leki, fuñcín beggín zodi félai dódde óile, tor zamair hók adai no óibo. Fuñcín zodi muke suñce félai dileyó, zamair hók yián adai no óibo. Omá, Allar foigambore formadde, "Ya Rosulullah, eén tóile añí biya no goijjóm." Eén gorí zodi adai goríba de, zamair hédmot goríba de, zamair hédmot gorí adai no ódde óile biya gorí laf ki? Ze maiyafuar loi zamai naraz óibo, maiyafua íbattún jonnotor mazé za no foribo. Etolla musolman maiyafua, morotfua, añí edde onottú zodi jonnot faito mone hoó de óile maiyafua zati, zamaire hédmot gorá foribo. Zamaire zodi naformani goijjé de óile maiyafua íba jonnotor mazé zai no faribo. Hoziya fosad, bou zamair dormiyanor mazé hoziya fosad ko? Hoziya fosad kiyólla? Zer fua uggwá biya dite baf ma duní zonottú age nosíhat gorá foribó. Nosíhat goródde óilde zi, tui zoódde zaga yíanor mazé honódin tui bocobac nogoros, tor óurire ma dhakibi, óurore baf dhakibi, ítara gali gurul goródde óile tottú sobor gorá foribó. Eén hoi zodi nosíyot gorídde óile, nosíyot mutabek zodi zer fua solodde óile, bou zamair dormiyanor mazé honódin hoijja noóibo. Rosulor dorbaror mazé ek sáhabi zer fuare biya der, dibar cómot maye bou agore montú. Zer fuare hoódde, "Ó zer fua futuni, tore eén zagar mazé añí biya dir, zaré biya dir talloi honódin ek fórottú faní nohós, ek faikottú faní nohós, ek moktobor mazé tui fonná noforos. Zaga yíanor mazé zodi tui gór yíanor mazé zoódde óile, tottún bisána boni zagói foribó, tottún meçi boni zagói foribó. Tui zodi zominor moto meçi boni giyódde óile, tor hóro guccí thiya tollai boli asman boni zaibo. Asman zeén saiya boinné duniyar maincóllai héndilla saiya bonibo. Tor hóro guccí thiya. Tui zodi meçi boni tákile, tollai asman zeéndilla añárállai saiya boinné gom lage, héndilla hóro guccí thiya tollai saiya bonibo. Zete dei faribo zi." Ek lombor mazé nosíhat. Dui lombor mazé nosíhat goródde zi, tui zoódde zaga yíanor mazé eén babe sola foribó, góttu bair no foribó. Zodi tui góror bútottu bair no óile, tor zamaye de tor hóro guccí thiyaye tore nizor zer fuar moto ador muhábbot goríbo. Eén hoi hoi nizor zer fuare nosíhat goré. Étol mazé tin lombor mazé nosíhat goródde zi, tor zamai zodi tore honó ekkán cizolla aráiye de óile, tottú yían fothafot gorá foribó, nogoródde óile tor zamaittún tor uottún muhábbot uri zaibo. Zindigir moza. Étolla musolman bái bondú ól, añí edde onottú zodi duniyar mazé cántir sáte solto mone hoódde óile, cántir sáte zibon goitto mone hoódde óile, añí edde onottún ahlak zu gorá foribó, ahlaki torika loi añí edde onottún sola foribó. Ahlak loi sola foribó. Nizor bibir loi bálair bortao gorá foribó. Éilla bálair bortao gorídde óile honódin zibonor mazé hoziya fosad noóibo. Ze honó uggwá musolmanor maiyafua morotfua, maiyafuainde zodi nizor zamair loi naformani goródde óile, hotá no manodde óile, Allar poigambore formadde, maiyafua íbar uore Allar laanot óibo. Allar laanot óibo maiyafua íbar uore. Étolla Allah formadde, "فالصالحات قانتات حافظات للغيب." Nekkar maiyafua háre hoó za, zibá Allar hókum mani bade, nizor zamair hókum manewa, íba óilde nekkar maiyafua. E musolmanor morotfua, onore zodi zamair uottún, bibir uottún, onore zodi lidar banai diye de óile, onottú lidar mutabek ham gorá foribó. Onore hákem banai diye. E hákem mutabek tuáñttún insáf gorá foribó. Zodi beinsáfi goijjó de óile maiyafuar loi, ó musolmanor morotfuain, edde ailla kiyamotor moidanor mazé añí edde onore Allah pake kosur bonor hátaror mazé tulibo. Añí uggwá kosur bon, eén hoi Allah pake tarár hátaror mazé tulibo. Etolla Allah pake añí edde onore morotfuaindore bourottú lidar banai diye, lidar ham óilde hók insáf gorón. Ki insáf gorón? Hók insáf gorón. Maiyafuainde bóle morotfuaindottún sairgán hók faibo. Hoán hók? Morotfuain lidar óiye bóli zeén mone hoó eén gorí no faribó, zeén mone hoó eén maiyafuare mari no faribó. Maiyafuattú engorí zamair hotá mana foribó, no mare de engorí. Ek lombor mazé maiyafuare mohór diya foribó, biya goríle. Hók yián faibó, morotfuattún maiyafuaye mohór faibó. Ki faibó de? Mohór. Ya mohór ki morotfuaye de de náki maiyafuaye de de ya? Maiyafuaye agottú de agottú gúrai gerai diyóre, órottú thiañ loi, cónna kini, zerfuare biya gorí félai. E morotfua, añí edde onottú zodi biya goitto mone hoó dile, homfokkó maiyafuare e hána cónna diya foribó, neká jaiz óite. Homfokkó maiyafua tuáñlla halal óite e hána cónna diya foribó. Yá ín dibolla razi né, hotá anot beci gorib. Ín edde gorib óiye na. E hána zodi cónna zurai no faille tuáñre biya hone goitto hoiye? Ek lombor mazé mohór faibó, dui lombor mazé one zendilla hána hoór, maiyafuare endilla hána diya foribó. Gór di bade honó gór ekkán diya foribó. Gór di bade maiyafua solibálla hána fúrak diya foribó, hái faribálla. Tin lombor mazé one zendilla hoor findór, maiyafuaye faibó de morotfuattún, endilla maiyafuare hoor diya foribó. Bout morotfuain asé de, idó forikká de hoor loi de beci morotfuain asé. One zodi endilla maiyafuare onor bibire idó forikká zodi hoor suwal loi no dile, Allah pake onore kiyamotor maçor mazé dóribo. E morotfua, ó bibir malik óiye de morotfuain ól, baf mattú honó zerfua bor óiye de no. 18 bosór, 22 bosór, 23 bosór góror mazé rakí faijjó. Allar poigamboror sunnot hámaka biya to gorá foribó. Biya diya foredde hísabe biya diye de, honó zerfuain ma bafottú bor óiye de no, bor óiye de no. Ó musolmanor morotfuain ól, ze honikkai maiyafuar hók adai no goríbo, Allah pake bóle kiyamotor maçor mazé manúic íbare kosurban banai tulibo. Thaime thaime, mace mace maiyafuare bála bála hána diya foribó. Ze hána dile maiyafuattún tuáñr muhábbot aiyé, maiyafuar loi cúndor báfe bebohár gorá foribó. Zeéne fene, zeéne fare éne, onor loi bálai borta gorówa. Endilla maiyafuare añí edde onottún ador muhábbot dahá foribó. Kiyá? Maiyafuain hodin komzur, komzurore zodi one zulum goijjó de óile, aidda ailla kiyamotor maçor mazé endilla maincóre zalemor hátar mazé tulibo. Kiyá? Allah Kuranot formar, "ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض." Allah formadde, añí erada goijjé, añáttu mone saádde, komzurore modot goríbolla. Komzur ar hoó, maiyafuain komzur, dinor etebare komzur, bolor etebare komzur, ze honó zagat zaibo zouk, maiyafuain komzur, komzurore Allah hoódde modot goríbolla. Añí edde zodi zulum goijjí de óile, Allah pake aidda ailla kiyamotor maçor mazé añí edde onore mujrem banai tulibo. Etolla ek lombor mazé maiyafuare mohór diya foribó, dui lombor mazé gór diya foribó, hána diya foribó, tin lombor mazé zaiyóre maiyafuare zai tuáñttún hoor suwal diya foribó. Hás firon gorí fare fán, onore cúndor dahái fare fán. Yá to, ei, tore añí hoor suwal di no faijjum, tor bor loi dito hoic. En hoi bor barit gile ma bafe loi de de. Sair lombor mazé de musolman maiyafua morotfua, ó musolmanor juwan ól, maiyafuare bóle Allar poigambore formadde, bafor nam dóri gali guluc no goitto hoiye. Baf mar nam dóriyore gali guluc no goródde óile, íba óilde imandar morotfua. Yá galali goré na, folana zi, dosana zi, ekku tuloti maiyafua íbare hone dóijje de, dóri no dóri galali goré bout morotfuain de. Etolla Allar poigambor formadde, maiyafuaindore gali guluc no goijjó, no goródde óile manúic ún hayate toiyibar malik bonibo, cúndor gorí zibon gorí faribo. Sair lombor mazé zai maiyafuare muk sai no maitto hoiyé. Tinnán zagar mazé maiyafuaindóre maronnan háram. Ek lombor mazé muk sai mari no fare, yá ta agottú zaiyóre yián sai mare goi. Allah pake maiyafua morottor zedún manúic ól banaiyé, beci cúndor zaga óilde cehera. Etolla Allah formatte maiyafuaindór cehera sai no maijjó. Foigambore formatte maiyafuar cehera sai no maijjó. Dui lombor mazé maiyafuare tolfeçot sai maronnan háram. Tolfeçor mazé óito fare tuáñr boitta, maiyafuattú feçor mazé bacca tákibo. One zodi lati maijjó de óile, it maijjó de óile, gas loi bari maijjó de óile, onor boitta fua ziba maiyafuar feçot asé, íba mara zaibo. Mori zargói de óile, aidda ailla kiyamotor maçor mazé onore katelor hátor mazé tulibo. Tin lombor mazé zai maiyafuar corom zaga sai maron háram. Maiyafuaindóre corom zaga sai mari no fare. Endilla zodi goijjé de óile morotfua íba Allar naforman. Íba Allar naforman bonda íba. Maiyafuaindóre muk sai mari no faribo. Fañs lombor mazé zaiyóre ekela góror mazé, ó morotfua, biya goijjé de morot maiyafua íbare tuñí eriyóre honikka zai no fariba. Malaysia, Saudi Arab, Dubai, hoicca maiyafua felai, uggúa fuar ma, duwa fuar ma felaire Malaysiar zominot, Saudi Arab no zaiyó. Maiyafua íbattú aijjó zuan hal asé. Tuñí zodi maiyafuar dháke no tákile, maiyafua íbattún guná gorá zaibo. Guná goródde óile tuáñr uore Allah pake azab nazil goríbo. Etolla sira góror mazé maiyafuare baáre no zaibolla mana goijjé. Endilla ín bekkín zodi falon goródde óile Allah formadde, hayatan tayyiba, manúic ún hayate tayyibar malik bonibo. Maiyafuaindóttu de hámaka hosúri tákibo. Allah formadde ar uggúa ayatot, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Ó musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one zibon goríte cúndor gorí zibon goríbolla hoiyé. "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Tuáñra bou zamair dormiyanor mazé endilla cúndor gorí zibon goró. "Fa in karihtumuhunna", maiyafuaindóttun nafosón lage de, endilla bout hamol fa zaibo, onottún mone no háre de endilla, guccá de endilla. Allah formadde, "Fa asa an takrahu shay'a." Maiyafuattún hámaka olfo solfo kosúri fa zaibo, tuáñttún inor uore sobor gorá foribo. Sobor goródde óile Allah pake tuáñre hayate toiba dan goríbo. Sobor goríle hayate toiba dan goríbo. "Wa yaj'alullahu fihi khairan kathira." Allah formadde, maiyafuattú olfo solfo kosúri tákileyó, ín baade Allah pake maiyafuar bútore tuáñlla buli beci bálai raikké, beci beci bálai raikké tuáñlla. Keén? Maiyafua hodin boro niyamot morotfuaindólla. Sai, uggúa hán maccá fua, 1 bosóijja fua, bafe sai ekkán rait raái fare né? Faribó né? Ekkán rait zodi uggúa fua raái fare né, sai tui? Ei hísafe maiyafuain boro niyamot morotfuaindólla. Ek fatila bát ano sai tui. Sai, moris baro sai. Góror mazé hoós soddúa forer, gór kusa forer, gór sóola forer, fuain fala forer, fuaindóre fundúa diya forer, faní hóros gorai diya forer. Ín beggín maiyafua gorer. Ei hísafe maiyafua boro niyamot. Maiyafuaindóttu kosúrittú aró beci bálai asé. Allah formadde maiyafuaindóttu kosúrittú aró bálai beci. Etolla maiyafualloi bálair bortao goró. Bálair ze honikka bortao goríbo, cúndor gorí solibo, Allah formadde tarare morotfua íbare hayate toiba dan goríbo. Alhamdulillah, hayate toiba dan goríbo. Etolla Allah formadde, tuáñra zibon goríte bou zamai miliyóre Allah de Allah Rosul naraz ófan, e bafe zibon goró. Zibon zodi goró de óile, maiyafuattú olfo solfo kosúri fat de óile, inore maf gorí di yáttu baró. Añí edde onolla bóli bálai bicí raikké maiyafuar bútore. Keén bálai bicí? Morotfua uggúa biya no goitté hoto zagar mazé dil duñrodde ítattú. Añí folanar maiyafua biya goijjúm, dosonar maiyafua biya goijjúm, eén goitté goitté dil duñrer. Ettór mazé maiyafua uggúa biya gorai diyé, age dil duñitto duwa, demak gúraito de, ín no zar. Kiyá? Biya goijjé de tolla. Etolla Allah formadde, maiyafua hodún morotfuaindólla boro niyamot. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Allar nicánat ókkolor bútore, nicánat bicí ókkol asé de, ér bútore maiyafuain Allar nicánator bútore. Keén? Maiyafuaindóre morotfuaindólla banai diyé, morotfuaindóre maiyafuailla zur banai diyé, kiyólla hoi faro né? لتسكنوا إليها. Ekzone arekzonor ikká saiyóre duniyar mazé cántir sáte zibon goríbolla Allah pake maiyafualla morotfua, morotfualla maiyafua banai diyé. Cántir sáte zibon goríbolla. Yáte endilla no. Keén zar zar mone zeén mone hoó. Duwa fua loi, uggúa fua loi, boure sári felaiyé. Maiyafua, góttu yó duñra diyé, boro barittún, báiyain asé de beggún zuda ói giyé goi. Baf ó bura ói giyé goi, rot no soler. Maiyafua hoódde zamai to sári felaiyé, yá keén goittám? Uggúa fua, duwa fua loi bazare bazare mager goi. Foriyad duare duare mager goi. Maiyafua hoódde, "Ó Allah, zibonor mazé honó morotfuainde añáre no deké. Añí ettór mazé biya gorílam, añár kualor mazé uggúa zamai fai diba, bicí boro guccáwala manúic, Allah no sine de manúic. Ekkán cádaina kosúrir zoriya añáre sári felaiyé. Robbul Alamin zedún morotfuain añáre dekíbo, Robbul Alamin intú ek borat, ek borat gunáre añáre zamaire diya foribó." Ó musolmanor juwan ól, añí edde zodi maiyafuare sári felaiyí de óile, maiyafua ibá zodi beforda soler de óile, añí edde onottún dhabol dhabol guná óibo. Kiyá? Tuñí ibár loi zibon no goríle biya hone goitté hoiyé? Maiyafuain banaite to hámaka kosúri tákibo. Maiyafuaindóttun banaiya banaite engorí banaiyé de. Allah poigambor formadde, "إن المرأة خلقت من ضلع." Allar poigambor formadde, maiyafuain banaiyé de bóle baátir dhákor ebbe uoror behañddittún, behañcis, zeilla uzu goitté saibo sóggoi báñgi zaibo. Maiyafuare banaiyé de behañ, hámaka ekkán no ekkán théra adot tákibo. Théra adot yián zodi tuñí endilla uggúa maiyafua biya goijjó de óile, híyanor uore sobor gorá foribó. Sobor goijjó de óile maiyafua morotfua, ó morotfua zati ól, Allah bóle héndilla morotfuare Allah háyate toiba dan goríbo. Alhamdulillah. Háyate toibar mani duniyar mazé solite manúic ibáttun tension gorá no foribó. Fuain suri loibo falla, thukai nibo falla, kidnap goríbo falla, tension gorá no foribó. Ze góror mazé bou zamai mili táibo, kiyá? Bazo fuain asé de, gór iyanor mazé goilto mone no hoó, kiyá? Añí dhoóñr ói baade añár maáre zodi babaye marer de óile añár montú gór iyanot kiyólla goiltam añí? En hoi bazo fuain dá gorí asé, kiyá? Bou zamair dormiyanor mazé soli no zanor zoriya fuain dure dure zagói. Ó musolman maiyafua morotfua, añí edde onore zodi bála gorí zibon gorítam, háyate toibar malik bonitam. Etolla Allah formadde maiyafuare banaiyé de morotfuaindór cántilla. لتسكنوا إليها. Morotfuaye maiyafuattún faida hásil goríbo, maiyafuaye morotfuattún faida hásil goríbo. Keén só, maiyafua, maiyafuaye nizor bafore sári, maáre sári, báiyore sári, faijja aijja sári, onor loi zibon goríbolla, zibonor mazé onore no deké, maiyafua hijrot gorí aiccé de, tuáñr muk saiyóre, endilla maiyafuar zodi kodor goró de, Allah pake añí edde onore háyate toiba dan goríbo. Alhamdulillah. Maiyafua saitó bóli góror mazé tái faittó. Hámaka tó biya gorar en hoiyóre, fosín goilla maiyafua uggúa fukkulla morottor biya gorí felaiyé. Decóitta sariyóre fukkulor hári zargói, fukkulor hári maiyafua uggúa fosín goilla zargói bamma sari, onor loi zibon goríballai, one zodi bála gorí zibon goródde óile, Allah pake aññí edde onore hayate toiba dan goríbo. Ze góror mazé hoziya fosad goríbo, gór yíanor mazé bóle moot foijjonto cánti no aibó, moro foijjonto cánti no aibó. Aññí edde onor zoriya añárar nosol gura gara fuain asé, hóraf ói zaibo. وجعل بينكم مودة ورحمة. Ekzonore arekzone dekíle hotó ador doya gore. وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah formadde, aññí tarár dormiyanor mazé en bafe muhábbot dilam, muhábbot barái dilam de, ekzonore no dekíle arekzon táki no fare, engorí muhábbot dilam. Maiyafuattú morotfuallai, morotfuattú maiyafuallai, ورحمة, ar rahámot dilam. Mawadda hoóde juan hále, rahám hoóde bura hále. Juan hále maiyafua edde morotfua, ekzonore sai sai arekzone kúci ayaci goríbo. Bura hále zai ekzonore saiyóre arekzone rahám gorí gorí zibon háçaibo. Engorí Allah pake maiyafuallai morotfuare, morotfuallai maiyafuare, Allah pake aññí edde onollai banaiyé. Etollai لتسكنوا إليها, cánti tolob goríbolla. Yáte cánti nai, ocánti. Bazo maiyafuain asé de, ó bazi, tor baf aiyér de, tor en hoi bazo maiyafuain de dora. Ehón hare mare, hare dóre hoi no faron, Azrailor hálot bái aiyér, hare guci mari félai de hoi no faron tiyattú, en hoi fuar bote fuaye, zíyor bote zí, mar bote maye dora. Kiyá? Manúic íbaye keéngorí zibon gora foribo no zane. Yián eddúror mazé fua uggúa juan óiye, hoçé gusólor foros, taimor foros, kiccú no zane, biya gorai di. Biya gorai di duniyar ham din no zanibo no zagói. Gusólor foros no zanileyó, taimor foros no zanileyó, nomazor foros no zanileyó, nomaz forode keéngorí no zanileyó, kintu zibon keéngorí gore yián zane, kintu fuain de. Zibon goré de zanile to bou uggúa ani di fele to. Maiyafuain endilla bammattú hoódde morotfuaindor uore, fuaindor uore, bála gorí uggúa biya goron, fuaindor elóm cíkon, keén elóm, bou íbare keéngorí solaibo, íbare lalon falon keéngorí hána dibo, endilla hána hórak keéngorí dibo, gór keéngorí dibo, iín beggín bammattú cíka foribo. Maiyafua íbare kibáfe zibon goríbo, endilla elóm cíka foribo nizor fuare. Yáddur biya gorai di félai de. Hoddinna fua íbaye maiyafua juan hísafe 1 bosór, 1.5 bosór zibon gorí, íte to biya goille keéngorí zibon gorí dibo, yián no zane. Bosór 1.5 bosór baade elóm no zanere fua íbaye bouwar kimot no buzí, bouwa sári féler, beci nai. Etollai biya goríte nizor fuaindore elóm cíka foribo. Mesal, en itihasot asé de, hono mastor sáfe 10 kelas to mastor, ancto kelas foijje, só kelas foijje, bohom bokko duniyar elóm óileyo, uggúa fuaye hafez óiye, alem óiye, alem hafez mastore, en hono itihas asé né, bou saijje né endilla, cás nas. Endilla hom beci kiyá? Tar bútore duniyabi elóm ók, ahérator elóm ók, elóm asé de yíanor hátere. Allah Robbul Izzote íbare en ekkán giyan diyé, íbare elóm foijjé de tollai, bou loi keéngorí zibon goríbo, yían cíki faijjé, elóm asé de tollai. Ó musolmanor juwanor murubbi ma boin ókkol, endilla kino zedún añárar murubbi keram ókkol así, nizor fuaindore biya goraite ek lombor mazé elóm cíka foribo. Elóm cíka foribo, no cíkile íte asmanor tara, zominor nara, edún telak dibo. Telak dile keén dil íte no zanibo. Etollai biya goraite nizor fuaindore elóm cíka foribo. Elóm cíka baade zettót mane biya gorai diba, bouwar loi cúndor gorí bálair borta goríbo. Bálair borta goródde óile tarár dormiyanor mazé Allah pake hayate toiba dan goríbo. لتسكنوا إليها. Ekzone arekzonottún cánti tolob gorí faribá. Ó musolman fordanocin maa boinain ól, añí edde onottú zodi jonnot faito mone hoó de óile zamair hédmot gorá foribó. Endilla zamaittún bouwore kodor gorá foribó. Duni fati zodi ahlaki bortao goijjé de óile, ahlakor sáte zibon goijjé de óile, duni fati jonnotot zaiyum. Ek bou zamai bóle zunab foijjé, ratiyane boiyóre golfona gorér. Zamaiye hoódde bóle, tuiyó jonnoti, añíyo jonnoti, tuiyó jonnoti, añíyo jonnoti. Bouwe hoódde, kiyánka jonnoti óita? Hoódde, añár dhikka uggwá susuikka hala, maincóre tui biya gorí karumor bolor moto maiyafua. Añí uggwá susuikka hala morotfuare biya gorí sobor goijjí de tolla. Soboror bodolar mazé tui maiyafuare Allah jonnot dibo. Tui maiyafuare Allah pake jonnotor mazé dahél goríbo. Sobor goijjé de tolla. Hone hoódde morotfuaye. Etolor mazé morotfuaye hoódde, maiyafua, añí kiyólla jonnotot zaiyum hoóidde hoi faron né? Tor dhikka uggwá nekkar maiyafua añí biya gorí faijjí de tolla, Allah pake añáre yó jonnotot dibo. Tui sobor goródde Allah toré jonnotot dibo. Añí nekkar maiyafua biya goijjí de tolla, Allah pake tuáñre zoriya banai añáre jonnotot dibo. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah tabaraka wa taalaye maiyafuaindóre banaiyé de morotfuar cántilla, morotfuaindóre banaiyé de maiyafuar cántilla. Cántilla zettór mazé banaiyé, añí edde onottún cántir sáte zibon gorá foribó. Zibon zodi gorí de óile Allah pake añí edde onore hayate toiba dan goríbo. Alhamdulillah. Ó musolmanor fordanocin maa boinain ól, onorattú jonnot faite ebbe sóorot, honó uggwá maiyafuaye bóle tinnán ham goríbo. Hoóla ham? Tinnán. Maiyafua íbattún jonnotot zaite honó baza no tákibo. Ek lombor mazé fañs wokto nomaz foron. Ki foron? Fañs wokto nomaz foron. Dui lombor mazé zaiyóre nizor cámir etaat goron. Tin lombor mazé zaiyóre ze maiyafuaye cámir etaat gorí gorí fordar sáte solibo, maiyafua íba jonnotot zaite honó baza no táibo. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, ó fordanocin maa boinain ól, jonnot zodi faito mone hoó de óile, añí edde onottún maiyafuaindóttún nizor cámir etaat gorá foribó. Morotfuaindóttu de jonnot faito mone hoó de óile, añí edde onottún uggwá nekkar maiyafua biya gorá foribó. Honó uggwá maiyafua zamair ejazot sára zodi góttu bair óiye de óile, Allar poigambore formadde, Nasai Córifor mazé hádis ibá ainné. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة استعطرت فمرت على قوم. Maiyafuaindór bútore honó maiyafuaye góttun zamair hotá no mani, ator sen bair gorí dholiyar mazé góttu zodi bair óiye de óile, ليجدوا من ريحها. En hodún manúic ól, en hodún maincór entú zadde maiyafuaye ator sen maziyóre, zedún morotfuaindór dhákottú zar, morotfuain beggúne maiyafuar húcbu far, ator diyé de uwá, húcbu diyé de uwá, e húcbu ín morotfuainde far. Ó maiyafua, one zodi góttun ator mazé sen mari, góttu zodi bair ói sair muá zor, lamar bazar zor de óile, rastar dui dhákottún zedún maincé tuáñr atoror húcbu faibo, Allar poigambore formadde, فهي زانية, edún maincór loi zena goille zedún guná, maiyafua íbattún hédin guná óibo. نعوذ بالله من ذلك. Ó musolmanor maiyafua, Óne zamar hotá no mani góttu bair óiba. Ator maijjé dóile, dholiyar maijjé dóile, ín zedún morotfuainde húcba faibo, edún morotfuainde zena goille zedin guná, maiyafua íbattún hédin guná óibo. Maiyafuainde sen maronnan, sen donan jaiz nái. Kintu nizor zamaye hoódde óile, "Ó bibi, tuáñr hañsé aite sen mari a foribo bisánar mazé." En hoói zodi zamaye order goródde óile, maiya morotfuar dil zuillai, zamar dil kúci goríballai, "Ó maiyafua, tui ator de sen mazi faribi zamar rozamondillai, noóile bar kule nigilibar cót sen edde dholiyar moliyar mazi góttu bair ói no fariba." Óne zodi góttu bair ói dile zamar hotá no mani, hayate toiyibar malik no boniba. Zamaittún tuáñr, zamare Allah pake tuáñr uottún muhabbot tuli felaibo. Tuñí zibon bór morotfua íbar loi zibon gorí no fariba. Kiyá? Allah pake en ekkán niforot golai dibo tuáñr uore. Ze maiyafuaye zamair hotá manibo, maiyafua íbare zamaittú hoilla haçi hába felaito mone hoibo. Ze maiyafuaye zamar ejazot no manibo, maiyafua íba zodi endilla asmanor tarar moto cúndor óileyo morotfuattú deito mone no hoibo. Zar niki ahlak cúndor óibo, maiyafua íbar sairó dhak cúndor óibo. Ahlak zattú tákibo duniyait tar óibo. Etollá maiyafuaindottún morotfuain zamair hédmot gorá foribo. Zamaittún bouwore kodor gorá foribo. Duni fati zodi ettefak no fa giyé dóile, ettefakor sáte zibon goródde óile, e tarar dormiyanor mazé Allah pake hayate toiyiba dan goribo. Hayate toiyiba Allah pake dan goribo. Honó uggwá maiyafuaye zodi zamair hotá no mani, zamaye hoódde, "Maiyafua, añáre ekká thaim sibi do gai, ga beci sissiyar." Ó maiyafua, naforman maiyafua, tuáñlla buli no de, morotfua hala sul fagai feledde, DACr ham goribo né, sementor ham goribo né, it boibo né, gari solaibo né, endilla feliyar boibo né, in beggín gorédde tuáñr sommanor lai, sommanor lai zettór mazé morotfua juan no sar, juan ide no sar, ó maiyafua, tuáñttún zamaire beci kodor gorá foribo. Faille zamaire gorom faní di gusól goráiyo. Ar keén lekkar. Añár huzur bóle ekdin ek zagat toboilla giyé dé re, poigambor ore, Mokkar sorzobinor endilla gandu óle, Rosulor bóle dola maitte maitte, sada gonzi bóle Rosulor fiçor mazé lagi giyé goi. Sada gonzi gat diyé dé Rosul íba rokto loi mis gorí ekebare gat loi bazi giyé. Gorom mazé aiccé. Añárar ma ókkolor bútore becót uggwá añárattú ma accíl, íbar nam Ayeca Siddika rodiyallahu taala anha. Beinna fozor asóror cócor mazé poigamboror bóle gusól goráibolla nelaiyé. Luri façor mazé bowa goráiye, ekkán façor mazé bowa goráiye. Bowa goráidde cómot mazé, façor mazé boiyédde cómot añárar mar bóle théngor buijjón uggwá façor tole goillé goi. Añár poigambor bóle beci uzon accíl, bári accíl. Ekebare boicce mottor buijjón ziba asé íba boibar sáte sáte dui bák ói giyé goi, façiyóre. En bafe rokto zadde, tontonadde. Amma jan Ayeca Siddikaye dholi dholi gusól gorai der. Sókor fanir fura uggwá bóle sókor fani fori fori añárar huzur sallallahu alaihi wasallamor fiçor mazé foijjé. Gusól no gorébar age. Omá, gorom faní hontú foilló? Sáf de añár maye hañder. Amma jan Ayeca Siddika rodiyallahu taala anha hañder. Omá, one ká híntu laiggón? Hóde añár buijjón la façor tole goillói de. Omá, toi añáre ettór no hobi né? Ya Rosulallah, onore zodi añí hoóidde óile, onottún boiçát uçá foribó, Buçáttu zodi uçó dóile onor gaar mazé betá aiccé de duk faiba. One zodi duk fo dóile dilor mazé dorod óibo, hoctó óibo. Onottú hoctó óiye dóile Allah naraz óibo. Allah zodi naraz óiye dóile aññí Aisha jonnot fonor honó rasta no táibo. Étalla aññí oñl façottu goille de yián no hoói. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Keén muhabbot, façottu oñl goille de añár poigamboror dil naraz óibo buli oñl façi félaiye de yó, toóu poigamboror dil naraz no goré. E musolmanor maiyafua, onor zamailla ken siyasir ofisor mazé bisar di faijjós, onor zamailla ken hédmazir, sédmazir bisar di faijjós, ere 10 zon, 15 zon maincór muúntu corom dor duwa, zamair dil zodi naraz ói dóile, ó maiyafua, tuáñttún jonnotor mazé za no foribo. Allar poigambor 1400 bosór age hoói giyé de, أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Morotfua tuáñr kualor mazé zibá baribó barok, ibá hal óliyo, ram óliyo, mastor óliyo, dhaktor óliyo, mol óliyo, hafez óliyo, onor nosibor mazé zibá asé, ibár hédmot gorí, ibáre razi gorí, one zodi duniyaittú zai faijjó dóile, ó maiyafua, tuáñr thíkana jonnot. Alhamdulillah. En maiyafua zamair hédmot goijjé dóile, maiyafuattú jonnotor mazé zaite honó baza no táibo. Zodi maiyafuaye zodi endilla ki no hoó, morotfuare naformani goijjé dóile, zamaire naformani goijjé dóile, onottún jahannamot zaite honó muckil no óibo, tuáñttún hámaka jahannamot za foribo. Keén? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dorbarot, ó maiyafua fúnilo, soitan tákile, Hozrot Fatema rodiyallahu taala anha loi Ali rodiyallahu taala anhu loi beraito giyé. Ki to giyé de? Beraito. Zendilla añáro barit, onoro barit, zerfua zamai beraito óile ma bafottú keén kúci lage. Bout ki hobi ói, ibá añár zamai notun óiye de. Deikkó né keén cúndor. En hoi zamair ahlak bála óile, óurottú tarif goitté gom lage. Ehón e zomanar fuain zun zamai bone, íine bóle óuroré salam der no goré. Salam no goré de. Hodin zerfua no diba lage salam goijjé de, ehón salam talam gorá no foribo. Zerfua añára to tagi óito. En hoi, bazu giyé salam no goré. Yá yó zamair zodi ahlak zodi bála óile, óurottú kúci lage, óurottú kúci lage. Ali rodiyallahu taala anhu loi Fatema rodiyallahu taala anha beraito giyé. Giyé de somot Allar poigambore mosollar córat boi boi bilak dóri dóri hañder. Ó ma, ya Rosulullah, one engori kiyá hañdó laiggó? Hoó de añí hañdir de né, añí cóbe Meraj gelam de ré, jonnot sair goillám, jonnot sailam, jahannam sair goillám, jahannam mazé gelam de ré, hodún maiyafuain en dekíya, maiyafuaindor uore azab de, solodde dekírar, añár sókor faní rakí no faridde. E kisimor azab gor maiyafuaindor. Ó ma, hoó de foila tobkar mazé zettót mazé gelam musolman maiyafua morotfua. Allar poigambore formadde, ó zi Fatema, añí hañdir de no gaga, ehón tuáñrare buzai dile tuáñra hañdiba. Keén? Foila tobkar mazé zettót mazé gelam, uggwá maiyafua dekílam de, hodún maiyafuain zura loi engori bañdiyóre, musuri musuri bañdi, endilla jahannamor uottún maiyafuaindore azab goródde dekílam. Hoó sussara. Añí Jibrilottú fusár gorí de, Jibril, iín hon maiyafuain? Óito fare malla iín añár ummotor maiyafuain óit fare. Jibrile hoódde, ya Rosulullah, iín onor ummotor ó maiyafuain, onor ummotor ó maiyafuain, jahannamor mazé azab goródde hon maiyafuain hoi fare né? Zune zamair ejazot sára alga furucor muúntun uidda matá zaibo, zamair hókkore zodi ar zone dahai dóile, zamai zodi maf gorí no de dóile, Eilla maiyafuare zura loi bañdí jahannamor mazé azab goríbo. Zura loi bañdí maiyafuar matár sulóitte théngor tallu foijjonto beggún morot fuaindor hoór. Eçé azare juharor bútottún matár sul zodi deháiye dé óile alga furucóre, zamaittú dekíyore nafosón laiggé dé óile maf gorí no de. Ó maiyafua, tahajjud foillé forogói, ecrak foillé forogói, duhár nomás foillé forogói, fañs wokto nomás foillé forogói, maikor mazé thiañ dilé dógoi, tuáñr honó ebadot kobul no foribó, tuáñttún jahannamor mazé za foribó. Zamai naras óile, dui lombor tobkar mazé giló, saádde hodún maiyafuain dud loi thaki borki dhukai diyé, engorí jahannamor mazé seker. Jibrile fusár, Allar foigambore fusár goré, "Ó Jibril, ó hon maiyafua, enke hotá?" Ó de hon maiyafuain hoi faro né? Zune zamar ejazot sára arek góror fuare dud dibo, nai na? Añáttu bóin asé, onottú bóin asé. Báiyottú uggúa morotfua, bóinottú uggúa zerfua morotfua. Beraite aiccé mottor zamar ejazot sára bóusi zodi nononor fuare dud diye dé óile, ebbe ganar bútottu hoiddé. Endilla nonone zodi bóusor fuare, báifutore dud diye dé óile zamar ejazot sára, zamaittú zodi ocánti laiggé dé óile, ocánti lagi zodi maf gorí no de dé óile, e maiyafua, yíanor zoriya Allah pake dudor báñdor mazé bóle jahannamor borki golai di maiyafuare jahannamor mazé azab goríbo. Kiyór ejazot sára dud dile? Zamar ejazot sára. Honó uggúa maincóttu maiyafuaindor dud lager, sógot dibálla. Dhaktore hoiyé dé, "Tui olfo gorí dud kéle gom ói zaiba goi." En hoi maiyafuaindor dud kéle otóba musolmanor dud kéle gom ói zaiba goi, en hoiyé. Ek górot zaiyóre tuáñttu hoó de olfo gorí dud do na zamaille. En hoi zodi dud maiggé dé óile fotafot dud no diyo. Honókiya endilla dud magile zamar ejazot lagibo. Zamar ejazot sára kiccú di no faribo. Ek sahabi Rosulor dorbarot giyé, Abu Said Hudri boiya, "Ya Rosulallah, onor hañsé aiccí de." Uggúa maiyafua zai hoó de, "Assalamu alaikum ya Rosulallah. Añí onor hañsé aiccí de, añár zamair nam óilde Sofwan ibn Muattal, Sofwan. Añár zamai sóiya fañs ol boiye fán suar maijjé de. E hotágan onore bisar dibolla aiccí de, bisar yían gorí diya foribo." E maiyafua, seton tákile fúnilo. Fañs ol boiye fán suar maijjé de Sofwan ibn Muattale nizor bibire. Rosulor dorbaror mazé házir goijjé, "E Sofwan, tuáñr bibire engorí fañs ol boiye fán suar maijjó?" "Ya Rosulallah, añí biya goijjí de, añí aijjó juan." Hoó de, "Juan óile keén de? Juan óile keén de, tui biya goille keén de?" Hoó de, "Añí biya goijjí de, maiyafuare añár cantilla goijjí de." Hoó de, "Maiyafua íbaye añár ejazot sára ruza dóri dóri táke, ze honó thaimor mazé nomás fori fori táke, raite tók, dine tók, añáre bisánar mazé dhakile bisánar no aiyé, nomás fore, ruza dóre, ebadot gorí gorí táke, ar eddin añáttu zorurot fura goittó mone hoiye, maiyafuare dhakile nomazor niyot bainde, añí zaiyóre rake tái no fari, nomazor mazé suar mari dilam. Añí ocánti tái no fari suar maijjí dibar." Allar foigambor formade, "Maiyafua ikká, tui foros nomaz fori bade, ar Allar foros adai gorí bade, sunnote muakkada loi, nofol ebadot loi, onottú fora foredde óile zamair ejazot lagibo." Honó maiyafuainde zodi nofola ruza táikke, zamaiye hoódde añáttun tolloi zorurot fura gora foribo, en hoódde óile ruza báñgi fela foribo. Zamair dil zuillai, one zodi bosora bosori ruza dórodde óile, zamai zodi naraz ói dóile, tuáñr ruza Allah pake totally kobul no goribo. Ó maiyafua, zamai hoó de íba hoto boro doulot. Engori hoctho goródde tuáñlla buli no né. Tuáñttún zamair ezazot loire ruza táka foribó. Endilla nofol ebadot gorá foribó. Ó maiyafua, Allar poigambore formadde, zamair ezazot sára zodi hono kiyóre dud diyo de óile, otoba alga furuce deké fán boiccó de óile, héndilla maiyafuare jahannamor borki golai di, jahannamor maze azab goribo. Tin lombor tobkar maze giyé poigambore saádde bóle hodún maiyafuaindóre Allah Rabbul Izzote ebabe azab gorer. Keén? En babe azab gorer de maiyafuare. Hode ziror maze bóle borki golai di, zirot zir zir, ziror maze borki golai di, jahannamor maze azab gorer de deker. Hode diyé de borki, zirot, zirot. Ein poigambore nizor zerfore buz der de. Kitabor maze asé de hotá iín. Etor maze Jibrile Allar poigambore fusár gorer de, "Ya Rosulallah, iín hon maiyafua? Engori ziror maze borki golai di azab gora fore de, ibá hon maiyafuaindór dái?" Etor maze Jibrile hoódde, "Ó Muhammad Arobi, iín óilde ó maiyafuain, ze maiyafuaye zamair loi tuitai bebohár goribo, zamair loi muke muke matibo, zamai zodi endilla maiyafuare endilla maf gori no de óile, maiyafua ibare ziror maze borki diyore jahannam maze azab goribo." Yar maiyafuaindóre zodi uggwá sual marile, endilla ekkán suhaim loi bari maille, tor héinne, tor loinne, engori tuitai bebohár gore. Ó tuitai bebohár goredde maiyafua, Allar poigambore ki bácon diye funilo. Óne zodi zamair loi tuitai bebohár goredde óile, muke muke matile, ó maiyafua redi ói tak, tuáñttún jahannamor maze za foribo. Sair lombor maze zaire, sair lombor tobkar maze giyé hodún maiyafuain deker, áte thénge bóle engori bani, gordanot loi bandi, maiyafuaindóre azab goredde deker. Jibrilottú fusár gorer, "Ya Jibrilu, un hon maiyafua?" Hode iín óilde ó maiyafua, ze maiyafuare hoódde, "Ó maiyafua, zamaiye, añár ezazot sára tor bafore saito no zas, daktar hánat no zas, marketing goitto no zas." En hoi zodi mana gori bade, maiyafua no mani adomai gori, zamair hotá no mani boro barit giyé goi, daktar hánat giyé goi de óile, endilla maiyafua ibare háte thénge bandi gurgulla gori, durus kura baga fán engori bandi, jahannam maze azab goribo. Ó musolman maiyafua, onottú zodi jonnot faito mone hoó de óile, nize biya goijjé zamai ibá gorib fua ók goi, gorib maincór fua ók goi, onottún zamair hédmot gora foribo. Añí one zodi zamair hédmot goijjó de óile, zamaiye dua goijjó de óile, one moribar sáte sáte Allah pake jonnotor faisala goribo. Jonnotor faisala goribo de. Hono uggwá maiyafua bóle zamailla beggúne dua goijjé, mesal, dua goribo nomaz fori, maiyafuainde bafollai, maallai, fuallai, tamam ummate Muhammadiyallai dua goijjé, kintu nizor zamaillai dua no goró de óile, ó maiyafua, tuáñr duare bóle Allah kobul no goribo. Kiyá? Tuáñr zamair nam no dóro de tollai tamam duniyar maincór nam dóri faijjós, ze zamaiye roidore roid no mari, zorore zor no mani, tuáñllai duk gorer dua, ibálla zodi mosolla córat boi dua no goró de óile, ó maiyafua, tuáñr duare Allah kobul no goribo. Ó maiyafua, tor zamaire ken bi Allah geramor maze hamot di ferai, mobail sodde maiyafua, filim sodde maiyafua, TikTok sodde maiyafua, tore kiyóre TikTok saiye, tore kiyóre filim saiye, tottú gora foitto de, ó Allah, dui rakat nomaz foriyóre, mosolla córat boi dua goriba de, ó Allah, añár zamai bidecor maze hamot giyé, geramor maze hamot giyé, Rabbul Alamin, añár zamaire gari gura accident ottú hefazot goris, dahaitottú basas, Allah, zedún niki foicá hamar, óunor maze borkot dis, ze zagar maze giyé añár zamaire biyaramottú hefazot rakis, En hoi dua goródde óile, ó maiyafua, tuñí óilade nekkar maiyafua. Ó maiyafua, morotfua, añí eddúr zodi bou zamair dormiyanor mazé ettefak zibon gorí dile, ó musolmanor morotfua, maiyafua, Allah pake añí eddúrore hayate toiba dan goribo. Hosúni faiyó buli, endilla ekzon loi ekzone bisar no diyo, maincé tamacá saibo. Etolla hayate toiba faitto mone hoódde óile soboror sáñte zibon gora foribo. Engori zodi zibon goijjé de óile, maiyafuaye morotfuar bóc sóiye de óile, morotfuaye maiyafuar bóc sóiye de óile, e Allah Robbul Izzote tarare rahám goribo. Rahám zetará faibo, Allar rahám zetarár bútore tákibo, tarár dormiyanor mazé háfez uçibo, alem uçibo, boro boro mastor uçibo, ziínore duniyar maincé kodor goribo, héndilla alem háfez ól, mastor ól, añí edde onor dormiyanor mazé Allah pake bair gori dibo. Cúndor gori zibon gori de. Endilla zodi zibon gori de óile, endilla zibon goredde maiyafua morotfuattún zodi morotfuain tákile, zuddór moidanor mazé gileyó, Allah pake zuddót gileyó, Allah pake kamiyab goribo. وقاتلوا في سبيل الله. Ó maiyafua morotfua, bou zamai mili, bou zamai mili zodi ettefak zibon goródde óile, nomaz foro, dua goro, zuddór zodi elan óiye de óile, kafer ókkol loi zuddór elan óiye de, zuddór elan goijjé de óile, tarár loi mukabela goro. Ettefak ói baade, hayate toibat mane zibon gori baade, ahlak banai baade, elóm cíki baade, tuáñra kafer ókkol loi mukabela goro goi. وقاتلوا في سبيل الله. Ó imandar manúic ól, keme keme zibon goille noóibo, duanor siçot boi boi, boi táile noóibo, duan goille noóibo, zuddó gori gori nizor dec keéngori lodúa, yíanor fikir gora foribo. Fikire, zikire, telawote, namaze táki dóile, zuddór fikir gori dóile, Allah pake zedún maincé zuddór fikir gorer, e zuddór fikir goriyaré Allah pake duniyar mazé kamiyab goribo. Boni Israilor zomanat Musa alaihissalam hoódde koume Amalika loi 6 lak fouc loi bóle neille, ho lak fouc? 6 lak fouc. Neeli baade hoódde koume Amalikar dhuá bóle eto dór accíl, beci polman tará. Zaite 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 zuddór moidan foijjonto foóñiccé Musa alaihissalam sóho. Koume Amalikar zettór mazé hángama deikké, Musa alaihissalamor koume hoódde, añára no zaiyum. Añára no zaiyum hoiyóre Musa alaihissalame hoódde, فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Aró gobdari gorí ki hoiyó fare? Añára zuddót no zaiyum, zuddór mazé zaite hoileyó, Allah hoileyó no zaiyum, tuñí hoileyó no zaiyum, tuñí za ar tuáñr Allah loi zuddó goró goi. Tuñí zo ar tuáñr Allah zo. Añára no zaiyum. فاذهب, tuñí zo, أنت وربك, tui loi tor Allah loi zagói, añára yór mazé boi tákiyum. Eén hoi zettór mazé nize bade zagar malik bon loibolla hoiyó, zaga yíanot boi táibolla eén hoiyé, Allah pake bóle tará 6 lak foucore 40 bosór moidane Tih mazé gúrai gúrai rakí diyé. نعوذ بالله من ذلك. Ki no mane de? Allah formadde, وقاتلوا في سبيل الله. Tuáñra Allar rastar mazé jihad goró goi. Ze kafer ókkole tuáñrare Arkanor zobinottún neelai diyé, poigamboror zendilla Mokkattú Modina bair gorí diyé, Allar poigambore zendilla zuddó gorí nizor decóre sadin goijjé, ó Rohingya musolman maiyafua, morotfua, añí edde onottú yó zuddó gorí gorí nizor decóre azad gorá foribó. Noóile honó lain nái. Ó musolman maiyafua, morotfua, bout zone endilla hoóra, kemor mazé dol bañdí bañdí, leká fottora gorí gorí, endilla Lidar boni boni honodin dec no faibo. Yián bul buzodde. Lidar bona foribo agottún ken lidar? Kessú holome jehad goribo, leká fottor loi, kessú misis diyore jehad goribo, kessú tolowar loi goribo, kessú demak loi goribo, kessú dua loi goribo, kessú nomaz loi goribo, kessú modrasa loi goribo, kessú toblig loi goribo. Iín beggín zettót mazé nizor koumor bútore faa zaibo, ere bútottún mujahed zodi bair ói dile, Allah pake tarare oboicco kamiyab goribo. E musolman bái bondú ól, zedún mastor ókkol bidecor mazé Ruáingalla bafá sinta gorer, uggúa gura fua, lamba cíyar bóle, mastor Soidullah sáheb, ibá lamba cíyar hoiyé de uní, uggúa gura fua. Alhamdulillah, bidecor mazé zaiyóre yó decor muhábbot no fora. Añí beci dua gorí añár báiyolla. Bidecor mazé zaiyóre yó decor muhábbot no fora. 10 kelas ók, moloi, endilla mufti muhaddes ók, mufti muhaddese Buhári forai forai, jihador bosóre, endilla talibe elom ókkolore jihador torbiya dibo, mastor ókkole zeçé fare, eçé misise fare, leká fottor fare, zeçé bisar diya fore, eçé bisar dibo, iín beggín jihador bútore golibo. وقاتلوا في سبيل الله. Tuáñra Allar rastar mazé jihad goró, holome goró, zubane goró, demage goró, endilla AK-47 loi goró, kafer ókkolor mukabela goró, en zodi mukabela goijjó de óile Allah pake oboicco añárar decore añárar hátor mazé ani dibo. E musolman bái bondú ól, ó fordanocin maa boináin ól, añí edde zodi Musa alaihissalamor koumor nan, Musa alaihissalamor koumor nan, tuáñra zagói, añára no zaiyum, en hoidde óile, tará zendilla 40 bosór moidane Tih mazé gúrai gúrai rakí diyé, añí edde onore yó 40 bosór no, 50 bosór no, zibon bór kemfor mazé gúrai gúrai rakí dibo. Ki no goille? Jihador amol no goille. Endilla musolman báiyain ól, kawal ókkole yó faribo. En en cér forile jaiz asé. Añárar cáer ókkolottún zendilla cér forile kafer ókkolottún dhor goli zagói, endilla cér forile, cér fori fori endilla amol goribo. Cér forile yó en en cér forile jaiz. Ze cér forile kafer ókkol tottor hañfe ówa, en cér forile yó, cér forile yó, endilla Allar mujahidin ókkolor bútore tará dahél óibo. Poigamboror zomanar mazé 500 kawal accíl. Ítara cér forito de cúde mujahidottún pawar baribálla. Ducmon ókkol bóle en bafe dhoraito de. Ze dhoror zoriya cér ín funi funi mukabela goríballa tarattún cókti no dóitto. Añára zedún kemfor mazé añárar báiyainde alem ókkole cér acar forer, alhamdulillah, ítara en bafe cér foredde, ze cér funile endilla mot bagi no hoó, maletin no hoó, tara funi tittir hañfer. Kawal ókkole cér loi goribo zuddó, mastor ókkole holom loi goribo, alem ókkole sobokor mazé endilla talibe elom ókkole zuddór torbiya dibo. Ín beggín faa zai baade Arkanor zobinor mazé zodi zuddó goitto gele Allah pake oboicco kamiyab goribo. Ó musolman nojuwan, duanot boi táki táki sokka kéla kélai decor bafa sinta no goródde óile, Allar poigambore formadde, "من لم يغزو ولم يحدث به في نفسه مات على شعبة من نفاق." Honó uggwá manúic zuddót zaibálla dilor mazé acá borosa no goré, zuddó hone gorér, ítara gorér goi na. Zuddó zetará gorér, sairgó fañssó dole gorér, uggwá hotár hotá. Gaa gaa ítarar dec né ki? Añárar dec né? Ítarar gaa gaa no. Ó musolman báiyain, añárar hók asé. Tará zendilla hók, añárar hók asé. Tará zendilla mehénnot gorér, añárattú yó endilla mehénnot gorá foribó. Endilla mehénnot faa gile toi Allah pake añárar uore Allah pake modot nazil goríbo de. Noóile báiyore báiyore dei no faijjum, maiyafuainde maiyafuaindore dei no faribó, e dole o dole dei no faribó. Ín ze koumor bútore faa zaibo, koum ín honódin kamiyab no óibo. Alhamdulillah, dua goró. Añárar zedún bái ókkol asé, beggún ehón ettefak, ettehad ói zaibo Allah dile. An korib thaimor bútore incállah, summa incállah, Arkanor zobin añárar hátor mazé aibó. Niyot goró de óile. Yá bout kiyá hoó, ítararé gali guli goittó sar. Allar rastar mazé zune naki mehénnot gorér, tararé gali guluc no goijjó. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Ó manúic ókkol, Allar rastar mazé zedún mara hár, hára hár, íinoré tuáñra moijjé buli no hoiyó, بل أحياء, ítara ziyata, ولكن لا تشعرون, añára no dekír de. Tará ziyata ni añárattú luwai raikké de Allah pake. Étolla musolman bái bondú ar juwan ókkol, añí edde onottún zuddór toiyari gora foribó. No gorí de óile, eddúrot zodi mori giyói de óile, Allar poigambore formadde, manúic íba nefakiyotor ongcó loi moijjé. Honó uggwá manúic, "Uzur, añára burá ói giyói to, nati dekkí, sóge fon no dekí. To añárattú zuddór moidanor mazé zai, añárattú aidde aile kiyamotor maçor mazé jihad cóhidor hátaror mazé tíaito mone hoór, éilla amol asé né?" Allar poigambore formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل الله بصدق, honó uggwá manúic Allar hañsé sual gorédde eklasor sáte, keén? Ó Allah, tui añáre ekká bisá no mari, onor rastar mazé maris, cóhidi mara maris. En hoi zodi mosollar céçat boi boi Allar hañsé dua gorédde óile, بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. Allah bóle manúic íbaré cóhidi tobkat nibo, zodiyo ba nizor bisánar mazé mori gile. Alhamdulillah. Añára zuddót zai no failleyó, kintu zuddór tomanna gán dilor mazé aini faijjóm. Faribá né incállah? Zedún naki zuddór mazé mehénnot gorér, demaki mehénnot kemot gorér, manúic ókkole sirong goríballá, cánti diballá, zedún mastor ókkole, alem ókkole mehénnot gorér, añí edde onottún tarálla dua gorá foribó. Incállah faijjóm de. Allah tabaraka wa taala añí edde onoré hás gorí za hotá hoiyí, ín mutabek amol gorí faribálla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Duniyar mazé biyaram no óiye de ocúd dahái diyé de, bou zamair dormiyanor mazé ettefak óna zibon goró. Alem háfez báiyo, ettefak ettehador sáte zamaiye bouwore kodor goríbo, bouwe zamaire kodor gorédde óile Allah tabaraka wa taala tarár dormiyanor mazé cánti enayet goríbo, alhamdulillah. Zodi cántir sáte dec loito mone hoódde óile, decor mazé bosobas goitto mone hoódde óile, al goitto mone hoódde óile, zal maitto mone hoódde óile, bac kaitto mone hoódde óile, gas kaitto mone hoódde óile, añí edde onottún nizor dec loibálla zuddó gorá foribó. Zuddó sára honó ham no óibo. Añára ya houwa hijrot goijjí hísab sára. Hijrot goijjí thík asé, kintu dec hátot aiccé né añárar? No aiyé. Dec hátot aite zuddó sára honó ham óit no fare. Añár zobinnán one zaiyóre loi diba niki? Zobin añár gán loite añáttu mehénnot gorá foribó né? Kuçe kuçe, hañsare hañsare thiañ loile duñra foribó. Ó bazi, nizor dec azad goríte endilla ki no hoó, añí edde onottún rokto de, malore, zanore, añí edde onottún kurbani diya foribó. Ei hísabe Allah tabaraka wa taala añí edde onore Allar rastar mazé neeli kafir ókkole zuddó gorí nizor decóre azad gorí faribálla Allah tabaraka wa taala añí edde onore beggúnore toufik enayet gorouk. Bout kiyá manúic ókkole hoó, hoóde huzur tará hoó ni ze tará zuddót zaito no saá. En ekkán thaim aibó incállah, summa incállah, thaim hañsé. Ere kemor mazé zedún madrasa asé dekór, zedún mastor ókkole fuaindóre fonná foraidde dekór, iskule iskule, ar elómdarin mastor ókkolin, elómdarin ekzonó boi no táibo, zedin aine thaim ai zaiboi, hédin alem ókkol, tulubaye keram ókkol, mastor ókkol, alem ókkol, ar ki no hoó, tobligi sáti ókkol, zedún alem bái asé, ekzonó boi no táibo, nizor dec loibálla buli, rokto de nizor malore kurbani dibo, incállah. Allah tabaraka wa taala añí edde onore hás gorí za hotá hoilam, hoiyaré hoiyaré banai, fúnoiyaré fúnoiyaré banai, beggúne amol gorí faribálla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.